Tá policy silir scola I bhain maidir le húsáid na Gaeilge mar hangan na cumarsáide I measc phobal iomlán na scola. Is cud go dhúlgus iarrainn iomlán na scola tacu ar chula bhealach le policy labhairt na Gaeilge a chur I bhain. Caithfidh an teachtaíocht chéanna a bheith ag teacht ó chula bhúntar go leanúnach agus go silir. Tá cadmhaibh maith idir na mútaí agus na daltaí chun policy labhairt na Gaeilge a chur I bhain. Spreagtar na daltaí le bheith mar ionadaithe rangar ar choiste na naltaí agus pléitir tábhacht a ról I leith na Gaeilge leo, go rialta. Spreagtar grád an Gaeilge an tús a Gaeilge go mbeidh an tuiscin tacu go leo an teanga. Cuirtear an-bhéim ar bheon dearafach I leith na Gaeilge a arbeirt. Tá ról tábhachtach ag coiste na naltaí maidir le policy labhairt na Gaeilge. Déantar plé rialta ar an policy lob, chuireann siad smaointe feabhsúcháin chun céin, bíonn comhthuiscint agus comhaontú ar an policy chomh mhór. Forbaíonn sé seo únaireacht ar an policy agus tugann sé go chailtí na scola. Spreagann sé rann-pháirtíocht na naltaí agus bíonn mútaí agus daltaí ag obair a sláb a chéile.